Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian hadas besar, yakni yang mewajibkan mandi, ialah yang pertama orang yang bersetubuh. Jadi yang pertama orang yang bersetubuh. Ini bahasa kita nih lah, bersetubuh tuh. Artinya bersatu tubuh kita. Bersetubuh itu kalau bahasa kitab itu namanya iltiqaul khitanaini, ketemunya dua susunatan. Nah berarti dalil menunjukkan lalaki besunat, bini-bini besunat. Nah jadi bebinian jangan kada besunat. Iya. Jadi laki-laki besunat, bini-bini besunat, karena bahasanya di dalam hadis itu iltiqaul khitanaini, ketemu dua susunatan. Berarti lalaki besunat, bini-bini besunat. Gitu. Atau bahasa kita bisa jual aja apa? Jima kah? Jima itu artinya sama. Nah, jadi orang yang bersetubuh, nah itu berarti hadas besar. Berarti wajib mandi. Nah, dinta. Jadi jima itu apa artinya guru? Jima, ampun maaf, jima itu artinya memasukkan kepala zakar. Jadi punya tinggalan kepala zakar, nah itu jima sudah. Kepalanya aja tinggalan. Nggih, kada pasti nang seanangnya lah. Seanangnya ke seutuhnya lah. Nah, ditata. Jadi punya tinggalan kepala zakar berarti jima namanya. Wajib mandi? Wajib mandi. Dinta. Apa bersetubuh ini, ampun maaf, nggih, keluar mani atau kada keluar mani, munya tinggalan kepala khasyafah, kepala zakar, maka hukumnya wajib mandi. Sekalipun kada keluar mani. Nggih. Kalau bahasanya kada inzal. Inzal itu artinya keluar mani. Nggih, kada keluar mani itu kalau di kitab hadis itu namanya iksal. Iksal itu diambil kata-kata kaslan. Kaslan itu malas. Dinta iksal. Ampun maaf nih lah. Ampun maaf nih agak sedikit 17 tahun ke atas. Kebiasaannya orang berhubungan laki bini biasanya kalau laki-laki itu biasanya inzal. Laki-laki itu biasanya inzal biar awak uyuh. Punya handak tuh bang itu. Dan laki-laki inzal. Nah beda dengan bini-bini. Bini-bini itu bisa inzal, bisa iksal. Tinta. Nah boleh jadi bebinian itu bisa rancak iksal. Iksal itu artinya berkumpul ya laki bini. Cuma si bini ini kada keluar mani, namanya iksal. Iksal itu malas. Kalau bahasa kita apa yo ngaranya ya? Kada serak. Rasa diperkosa, apalagi bahasanya kada mood, kada serak, rasa diperkosa, cuma karena melayani laki, iya. Nah, dinta lakinya inzal, bininya iksal, tatap wajib mandi. Jadi orang yang berkumpul laki bini ketemu dua susunatan
tinggalam kepala hasyapah kepala zakar keluar mani kada keluar mani inzal atau iksal kedua-duanya wajib mandi. Sama itu hukum fikihnya wajib mandi. Ada kasus ini datang ke rumah, orang datang ke rumah, Guru Anwar umpat batakon boleh ujar ulun inji apa yo menya dapat dijawab pada dapat berhutang dicari ibasa gitu nah. Guru anurai nggih ini bakumpul laki bine imbah bakumpul laki bine lalu mandi nang laki mandi nang bini mandi nggih lalu guring berarti imbah isa sakutullah gitu ta. Lalu guring kemudian waktu pagi hari guruan ternyata di dalam salawar dalam ulun berarti bebinian sako binian juga ternyata ada air mani rupanya keluar biasa imbah mandi tuh rupanya keluar biasa nah keluar air mani. Pertanyaan ulun nih mandilah bulan. Ada kejadian sama itulah gitu ta. Ulun ulang sekali lagi. Orang tuh kayaknya berkumpul laki bini habis isa. Imbah berkumpul laki bini nang laki mandi nang bini mandi. Paham lah? Mandi. Kemudian guring ketika pagi hari anak sembahyang subuh ternyata diperiksa oleh nang bini ternyata keluar air mani. Ada air mani di selawar itu ada. Nah apa sudah mandi? Pertanyaannya ulun nih mandi lagi kah atau dibasuh aja kah? Kan sudah mandi lah. Nah jawabannya betafsil, jawabannya diperinci sama ini. Pian malam tadi berkumpul lawan laki pian inzal atau iksal. Ini penting nih. Pian malam tadi berkumpul laki bini pian keluar mani atau kada keluar mani. Pertanyaannya semeta. Pian malam tadi syahwat atau kada syahwat lawan laki. Nah rinta ujar nang babinian tuh guru rasa diperkosa bang malam tadi tuh. Nggih kada ada mood cuma melayani laki. Oh berarti yang keluar itu banyu mani laki kan seorang kada ada inzal kada ada keluar mani. Nah berarti bebinian itu subuh itu kada wajib mandi. Mengapa kada wajib mandi? Berarti yang mani di salawar itu adalah mani ampun laki. Nah seandainya inzal malam tadi, seandainya keluar mani malam tadi, berarti nang bini itu wajib mandi. Mudahan paham insyaallah. Nah jadi sama itulah hukum fikih inggih. Jadi orang nang bersetubuh munya tinggalam kepala zakar jima namanya ketemu dua susunatan inzal kada inzal iksal kada iksal keluar mani kada keluar mani wajib mandi. Itu di dalam kitab. Yang kedua di antara penyebab hadas besar nggih atau penyebab mandi wajib. Yang kedua orang yang keluar mani ulang. Keluar mani berarti jima keluar mani nggih. Nah keluar mani wajib mandi. Di antara penyebab keluar mani nggih penyebabnya nomor 1 bil jima
nomor 1 jima. Nah jadi di atas tadi kami belajar mantik nggih, berarti antara jima dengan keluar mani itu namanya umum wal khusus, wajhi namanya atau wajhan. Mengapa geram? Karena orang yang bersetubuh itu, orang yang jima itu ima keluar mani, ima kada keluar mani. Mandi itu hukumnya wajib. Nah, adapun orang keluar mani itu kada pasti jima. Ihtilam bermimpi. Nah, berarti pahamannya sama ini. Orang yang keluar mani kada pasti jima, bisa saja selain jima. Dintu juga tadi jima itu boleh keluar mani, boleh kada keluar mani. Munya jima wajib mandi. Ini namanya lapas umum dan khusus secara wajhan, secara wajah, karena masing-masing ada umum, masing-masing ada khusus. 1, munya keluar mani dengan sebab jima wajib mandi. Nomor 2, penyebab keluar mani yang kedua ihtilam. Ihtilam tu je guru beheri takamih ditilam. Ihtilam. Ihtilam itu bermimpi kawin. Ihtilam ini biasanya laki-laki. Oleh karena itu kan baliknya laki-laki dengan ihtilam. Dinto bermimpi kawin, basah tapih, nah itu wajib mandi. Sekalipun kada jima, bisa aja keluar mani dengan ihtilam. Yang ketiga ada namanya al-mubasyarah. Dinta. Mubasyarah itu kada jima, cuma menggawi mukaddimah jima. Dinta. Nggih, entah itu beragap, bepalok, nggih, becium, lalu keluar air mani, itu disebut namanya mubasyarah. Bulan puasa kada boleh tak? Ulun menyangka dosa di muntong tuh muyai orang aja. Ulun menyangka dosa di muntong itu adu asah aja. Ulun menyangka dosa di muntong itu berdusta aja. Ternyata di bulan Ramadan di siang hari puasa bibir ketemu bibir itu dosa di muntong. Betumpang paha berdosa juga. Nah itu namanya mubasyarah. Basar itu kulit. Mubasyarah itu kulit ketemu kulit. Mudahan paham insyaallah. Sekalipun kada jima batal munya keluar mani, cuma munya jima selesai bayar kaparat 2 bulan puasa berturut-turut. Nah jadi bahaya juga tuh lah. Jadi bebiniana munya bulan Ramadan nggih, apalagi kawin di bulan Sa'ban, berarti bulan madunya di mana? Di Ramadan, honeymoonnya di bulan Ramadan. Apa orang yang kawin nih paham ya Bian? Kada kawin starter hidup masin tak lain nang Tuhan itu lambat sedikit pinta, cuma punya hidup lawas pinta tetawa nang Tuhan itu tak. Nah itu hati-hati tak. Ulun saranakan munya kawa pakai salawar lijing bebiniannya berabah-rabah siang tuh, nah pakai salawar lijing menutupi pusat sampai kalin tuhut, pakai salawar lijing. Humap guru laki pian lijinge pinta anu besalawar tapung gitu deh pintu munya laki belijing ngalih ulang. Jima 1, ihtilam 2, mubasyarah 3. Nah yang keempat, bisa penyebab keluar mani itu istimna. Istimna itu talabu khurujil mani, menuntut keluar mani. Orang sepalih menyambut anikah biliat, kawin lawan tangan. Kawin lawan tangan. Munya laki-laki ngarannya
unani. Kalau bini-bini ngarannya masturbasi. Masturbasi. Mansur kawan kita. Nah, itu tuh ngarannya nikah biliat. Nikah biliat itu dua hukumnya, ada haram, ada halal. Munya tangan saurang haram, ampun maaf lah. Munya tangan pasangan, tangan bini halal. Sama itu hukum. Nah, sama ini aja. Munya keluar mani, apa aja bentuknya, maka wajib mandi. Dua sudah. Yang ketiga di antara hadas besar. Hadas besar kan wajib mandi tah. Yang ketiga perempuan haid atau nipas. Jadi bebinian haid, bebinian nipas, itu hadas besar namanya. Hadas besar karena sudah ampih wajib mandi haid. Haid itu apa gurunya sama ini? Bebinian itu keluar darah di kemaluan inya ada 3. Darah haid, darah nipas, lawan darah istihadah. Minta istihadah itu kada hadas besar. Istihadah itu perempuan istihadah seperti perempuan yang suci. Oleh karena itu orang istihadah itu wajib sembahyang. Orang istihadah itu wajib puasa. Ampun maaf. Orang istihadah itu boleh lakinya mengumpuli selicak-licaknya, sedarah-darahnya. Itu darah istihadah, itu darah luka. Nah, jadi adapun haid dengan nipas yang dua ini hadas. Berarti punya hadas kada suci. Dak boleh sembahyang kena, dak boleh puasa kena. Kalau istihadah wajib sembahyang, wajib puasa. Ini wajib tahu nih. Terutama bebinian. Ada orang kada tahu di istihadah tuh ada. Ada benar. Inya sama ini punya keluar darah haid. Kada tahu pada itu istihadah, lalu kada sembahyang, berdosa kada sembahyang, berdosa. Karena ada babnya insyaallah. Cuma sekadar tahu dulu perempuan itu keluar darah itu ada 3 di kemaluannya. 1 haid, 2 nipas, 3 istihadah. Haid itu darah nang normal bebinian setiap bulan. Nipas itu darah normal yang keluar imbah beranak. Sama ini pang bebinian lah. Allah ciptakan kudratakan atau bebinian itu haid. Ulun melihat di dalam kitab fikih orang hamil itu kan kada haid tah. Orang betianan itu kada haid. Ternyata jar darah haid itu bagi 3. 1, darah haid itu jadi nipas. Berarti nipas itu asalnya darah haid. Orang yang betianan mulai bergerak kekanakan di parut itu mulai 4 bulan ke atas. 4 bulan ke atas tuh mulai bergerak. Jar orang beri 4 bulan 10 hari. Ada gerak di parut, berarti hidup sudah. Karena kan air mani 40 hari. Kemudian 40 hari menjadi segumpal darah. 40 hari kemudian menjadi segumpal daging. Lalu berubah menjadi janin, menjadi kekanakan, menjadi manusia. 40 hari dikali 3, 40 hari dikali 3, 120 hari. 120 hari itu berapa bulan?
120 hari itu berapa bulan? Sebulan kan 30 hari. Berarti 120 hari itu berapa bulan? 4 bulan. 4 bulan lah. Jadi punya 4 bulan mulai bergerak di parut. Mulai ada hidup nang hidup. Mulai bergerak di parut. Nah, selama 4 bulan berarti orang itu darahnya tertahan toh. Biasanya saben bulan haid. Nah, berarti pahamannya dalam 4 bulan itu darahnya jadi darah nifas. Tuhan tuh Masya Allah, itu jadi darah nifas. Kecerdasan imam kita Syafi'i, kecerdasan kita Imam Syafi'i, haid itu paling lama 15 hari. Haid itu paling lawas 15 hari. Munya limpat pada 15 hari masih keluar darah, namanya darah istihadah. Wajib mandi, wajib sembahyang, wajib puasa, boleh dijima. Itu teh. Nah, berarti 4 dikali 15 hari. 4 kali 10 40. 4 dikali 5 20. 20 tambah 40 60. Cucuk sepaling lama orang nipas imbah beranak itu 60 hari. Munya limpat 60 hari masih keluar darah imbah beranak nipas, itu namanya istihadah. Cuma kebanyakan nipas 40 hari. Paling lawas nipas 60 hari. Imam Syafi'i itu cerdas, dimana ulihi 4 bulan dikali 15 kebanyakan haid. Itu sama itu. Nah, satu dulu, darah haid itu jadi nipas. Berarti nipas itu asalnya darah haid. Inggih pun. Yang kedua darah haid itu jadi aklul janin, makanan kakanakan di parut. Oleh karena itu kan kakanakan itu ada tangking pusat. Jadi makannya itu ketambuni, tambuni itu isinya darah. Nah, itu makanannya liwat tangking pusat. Ayo kada gegampangan itu teh. Kada liwat muntung tuh lah. Liwat muntung jadi darah pula. Itu sudah keluar ditatak tangking pusat, ya kah? Lalu minum susu mama, hanyar di muntung. Jadi kekanakan makan di parut tuh makan darah. Makan darahnya. Ya? 2 sudah. Yang ketiga ternyata Allah menjadikan darah haid itu entah itu sudah 8 bulan 9 bulan, darah haid itu Allah ciptakan jadi laban, jadi susu, banyu susu. Ya nang bakancang tuh susu bebinian tak. Jadi kada kegampangan darah haid tuh lah, darah haid. Bahkan ketika belajar tafsir, ketika Nabi Zakaria berdoa kepada Allah meminta anak di mihrabnya Maryam, kabul doanya Nabi Zakaria. Yang di dalam Al-Qur'an tuh fastajabna lahu, kami kabulkan lahu bagi Nabi Zakaria, wa wahabna lahu Yahya, dan kami beri akan Nabi Zakaria itu akan anaknya Yahya. Kan Yahya itu anak oleh Nabi Zakaria. Nah, cuma ada ayat pulang sambungannya, wa aslahna lahu zaujahu, dan kami islah, kami baguskan bagi itu Zakaria zaujahu akan istrinya. Nah, kata-kata aslahna lahu zaujahu tuh itu tafsirnya jar ai bil wiladah biraddil haid ilaiha ba'da akariha.
Artinya kami kembalikan datang bulan setelah menepus, setelah kada datang bulan. Asalnya kada datang bulan karena sudah tua juga bini Nabi Zakaria, lalu didatangkan Tuhan datang bulan. Berarti dalil menunjukkan di antara hikmah Allah menciptakan bebinian haid supaya membagusakan rahim, islahur rahim, membagusakan rahim. Tanah itu munya kada basah, ibaratnya tanah kalau bebinian tuh pahumaan kalau ya, kalau bebinian tuh pahumaan kalau nang bahuma siapa laki apa ada bisi tugal nang ditapih itu bang tugalnya ada bisi bibit nutpah air mani itu bang anu pahungnya sama itu tak. Nah jadi cucuk kailah orang promel kah anu program hamil itu dokter itu pasti kayak apa supaya datang bulan itu teratur pintu munya kada teratur ngalih hamil atau kelimpatan sampai istihadah keluar darah banyak di mapah anak menempel nutfah anu banjir terus ada kawa anunya. Nah jadi oleh karena itu ternyata Allah menciptakan bebinian haid itu supaya membagusakan rahim. Jadi islahur rahim bil haidi, bagusnya rahim itu dengan normalnya haid. Haid munya kadang ngaruan atau kelimpatan haid namanya istihadah. Istihadah itu sailun syadid, kelimpatan keluar darah, itu istihadah ngaranna. Bahkan ada kegampangan lah Allah ciptakan haid. Nah jadi bebinian haid itu sunnatullah, itu Tuhan menghendaki haid itu. Nipas pun sunnatullah juga. Cobaan imbah beranak sembahyang, mana nang awak imbah beranak, mana anak takamih di awak. Jadi Tuhan tuh bagus saja, bagus saja juga. Mengapa Allah menciptakan nipas haid binta. Nah sudah selesai. Jadi 3 buting hadas besar, 1 bersetubuh, 2 keluar mani, 3 perempuan haid dengan nipas. Menghilangkan hadas besar itu dengan mandi. Kada kau baudu, kada kau baudu itu di kitab tahpip aja, tahpipul hadasil akbar, meringankan hadas besar. Jadi seandainya berkumpul laki bini, kulir mandi nggih napa ya sunat baudu. Jadi baudu itu meringankan hadas besar gitu. Jadi dibasuh kemaluan bawa baudu. Bahkan di kitab itu ampun maaf, makannya kita, minumnya kita, guringnya kita kada makruh. Mengapa kada makruh? Karena janabat kita sekalipun belum mandi cuma dibawa baudu. Mudahan paham insyaallah. Jadi sekali lagi yang mana berkumpul laki bini kalau kulir mandi nggih, jangan tinggalkan air wudu. Air wudu itu meringankan hadas besar. Yang kedua, inya menghilangkan makruh makan, makruh minum, makruh guring. Mudahan paham insyaallah. Nah, itu tangaranya tahpip ngarannya. Urang nang bakumpul laki bini. Kalau haid nipas kada itu kada kalau baudu. Karena syarat orang baudu itu harus suci. Nang kisah orang nang berkumpul laki bini tadi teh. Jadi jangan kada baudu itu tahpip ngarannya, meringankan. Bari almarhum Guru Bakri, cerdas sih dia, pintar sih dia.
mudahan dapat rahmat di kubur, amin. Jadi jir almarhum Guru Bakri munya kita kulir mandi karena alasan umpama hendak berkumpul pulang, berarti pengantin sekolah ini semalaman 3 kali 4 kali, lain sudah tua seminggu sekali gini untung sudah. Nah jadi hendak kan punya mandi kada kemandian tuh, berarti sehari 4 kali mandi malam tuh itu umpama. Nah jadi kayak apa, jangan tinggalkan udu, bujur juga jangan tinggalkan udu. Nah jadi ketika kita jima kali yang kedua, jima kita kada makruh karena kita sudah beudu, bujur. Nang takutan itu ujar Sidin, yang takutan itu sama ini, kita berkumpul laki bini lalu kada beudu, lalu berkumpul pulang kali yang kedua imbah kawin kan pengantin nah, lalu air mani itu berpindah ke rahim bini pas berkumpul kali yang kedua, harau ulihi anak datang di makruh, ya anak makruh ngadanya cocok nakal macal macam-macam karena ini bujur, ini ilmu nih, ilmu Nabi kita Muhammad melajari bukan sampai masuk WC aja ya kah, sampai berkumpul laki bini pun ilmunya ada. Kita nih untung jadi umat Islam nih untung kada kegampangan. Nah dinta atau dengan tayamum ada semuanya lah, atau dengan tayamum bagi orang yang ada sabab tuh contohnya luka. Kalau kita dipadahkan ke dada banyu rasa kada mungkin bang tinta, kita ini bisa bertayamum luka ginta. Jadi nggih seandainya janabat juga junub juga nggih kada kawa mandi karena luka, maka tayamum itu di dalam kitab dinta. Cuma ingatakan nang ditayamumi itu yang diparban. Adapun yang awak nang sihat nang bagus kada luka itu dikubui juga dimandii juga jadi mandi juga tetap. Jadi mandi itu pintangan yang kada luka, paham ya lah? Karena pintangan parban itu karena ditapal dengan tayamum sama itu di kitab sama itu kena ada aja insyaallah dilajari cara tayamum insyaallah ada. Cuma dulu orang berhadas besar imam mandi ima tayamum munya ada ujur. Nah itu diharamkan bagi orang yang berhadas besar. Orang tuh nak berhadas besar baik itu jima keluar mani atau haid nggih. Nomor 1 haram sembahyang. Udah boleh sembahyang. Orang kada beudu aja ada boleh sembahyang, apalagi orang yang berhadas besar maginnya kada boleh. Cuma munya kada sengaja kada apa-apa. Nggih, contoh kada sengaja. Orang itu berkumpul laki bini. Lalu guring, lalu sebelum subuh mandi sembahyang subuh. Imbas sembahyang subuh rupanya siang-siang hari nggih waktu maajar di sekolahan lain ulun ingatakan waktu menulis di papan tulis rasa getal belakang begeru imbah begeru tajapai apa nang maurut saurangan tuh apa ngarannya han salon pas kah salon pas rupanya malam tadi salon pas kada kuyayak kada dipacul astagfirullahaladzim. Jadi kayak apa tuh kakanakan hadang istumat guru hendak balik ke rumah
lain ulun lah katakan inggih inggih. Jadi pacul salon pas anu kubuy pintangan salon pas kada usah mandi saberetaan kada betartib juga. Jadi kubuy pintangan salon pas batal beudu mengqadha sembahyang subuh. Berarti sembahyang subuh tadi ya Pak kada sah. Guru orang junub sembahyang kada tahu di mana kada tahu tuh takoni bebinian tah ada sagian bebinian tuh inya suci kada keluar lagi lalu inya mandi lalu inya sembahyang bahkan bukan sembahyang lagi sawat dikumpuli lah laki sekalinya berjalan waktu berjalan masa entah esok harinya lalu keluar darah lagi munya masih di dalam setengah bulan berarti darah apa ngarannya darah haid. Nang sembahyang semalam kayak apa nang dijima laki kayak apa berilaan bonus kan semalam kada keluar mudahan paham insyaallah. Nah dinto anu kada sengaja oleh karena itu di dalam kitab takrib maksiat al maksiatu mukhalafatul amri qasdan. Maksiat itu artinya menyalahi perintah Tuhan sengaja. Berarti munya kada sengaja kada tahu kada berdosa sama ai puasa juga didetak kada tahu sekalinya beberapa hari kemudian keluar darah selama masih di dalam 15 hari berarti darahnya darah haid berdosa lah kada berdosa kada tahu tak bawa sembahyang tak bawa puasa tak bawa tak kumpul laki bini kada tahu Tuhan tuh Masya Allah kada sengaja lah. Nomor 2 yang kedua haram orang yang berhadas besar belum mandi belum mandi besar mandi janabat. Yang kedua tawaf mudahan kita tawaf berataan mudahan umrah haji. Nah itu kita berdoa ya Allah jangan matii kami kecuali sudah umrah haji mudahan hajinya 3 kali amin ya Allah. Ada tahu yang penting kita ada keyakinan hati lawan Tuhan. Mustahil indana mungkinun indallah. Mustahil ujar kita kada mustahil ujar Allah. Tuhan punya berkehendak mudah aja. Bagi kita nah kada mudah. Punya Tuhan berkehendak mudah sama kita. Nah orang tawaf nggih wajib suci. Bahkan di dalam kitab hadis itu ketika haji wada Nabi kita sebelum masuk kota Mekah singgah di Salib namanya. Salib itu sebelum masuk kota Mekahnya. Bermalam di situ ternyata Siti Aisyah itu menangis. Ujian Nabi, apa nih menangisnya? Apa nih? Sekalinya Aisyah datang bulan haid. Nah dinta. Jadi ujar Nabi Muhammad gawi aja gawian haji nggih kecuali sebuting tinggalakan tawaf. Jadi tawaf tuh kain aja dulu tawaf ifadah kain aja tawaf. Berarti orang haid kawalah wukuf. Orang haid kawalah memakai ihram. Kawalah wukuf, kawalah mabit di Musdalifah, kawalah kamina, yang kada boleh itu tawaf aja dulu. Karena munya sudah suci hanyar tawaf. Itu di kitab ulun lihat di dalam kitab hadis itu Siti Aisyah itu sucinya ketika di Mina. Nah berarti ketika di Mina kan meluntar. Nah itu di kitab. Dangarakan nang hadir pulang siapa sini hendak tulak umroh mudahan tulak umroh berataan pian munya tulak umrah bebinian
kan ada kalau jadwal berangkat umroh, jangan pintangan pian datang bulan. Hidup ini pintar-pintar. Paham ya kalau binian? Pian umpama datang bulan di awal bulan atau di tengah bulan atau datang bulan di akhir bulan, cari berangkat umrah tuh kira-kira sudah haid di mana? Di benua. Jangan sampai tulak umrah ke sana haid. Itu kada pintar mendaftar orangnya. Kada dibujur. Pandir ulun dibujur. Pandir ulun dibujur. Diletak. Sama kawin. Umpama kawin di bulan Syawal, cobaan pang dihitung-hitung, apa sudah ta'aruf, sudah berpandir laki bini nih, kita dingai munya kawin jangan bakabi-kabi lah, kita langsung berisi aja, oke jenang bini, dinta dihitung-hitung pang 9 bulan, dihitung-hitung pang 9 bulan. Kalau kok punya 9 bulan sekalinya beranak 1 Ramadan, munya beranak di 1 Ramadan selesai. Berapa keadaan? 30 hari. 30 hari. Paham ya kelak? Gitu tak. Kayaknya kawin tuh bisa di bulan haji, sahabat. Bulan haji itu Zulhijjah lah. Imba Zulhijjah apa? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan. Nah, maulah kada 9 bulan. Ya nang beranak taka puasa. Inta. Jadi terkadang sama itulah umrah tadi, pintar-pintar menghitung haid. Haid ulun guru bahano maju, bahano beundur. Kira-kira bemaju tuh kada lawas juga lah. Sama itu. Mudahan cerdas lah. Nah, kalau haji kada kawa? Haji kada kawa? Ini umrah, kisah umrah. Haji kada kawa? Dinta. Haji itu kan pasti bulan haji. Sama itu. Mudahan haji umrah berarti amin. Kemudian yang ketiga, menyentuh Al-Qur'an. Jadi orang haid, orang janabat jangan menyentuh Quran. Orang kada berudu aja kada boleh. Entah kada boleh. Nah, dengarkan ulun. Nggih. Guru kayak apa kami ini belajar tafsir kan di sekolahan nih di Putri Santriah belajar tafsir nih di pondok datang bulan kayak apa. Nah, ada di dalam kitab lau dzukira ba'dul Qur'an fi kitabin fil fikih, jikalau disebut sebahagian Quran di dalam kitab fikih awi tafsir atau kitab tafsir, fa innahu la yumna qiraatuhu, maka kada apa membacanya, cuma wala masuhu, dan kada apa jua menyentuhnya indal jumhur menurut kebanyakan ulama. Cuma ada guru nang ape ujar guru kada apa membaca, cuma jangan menjapai huruf Quran. Ada nang guru melajari belapik. Nah sama ini nah jadi bebinianai santriyahai belajar tafsir itu nulisnya belapik dinta supaya kulit kita jangan menyentuh Quran. Mudahan paham. Nah dinta. Kemudian yang keempat, mengangkat Quran. Mengangkat Quran pun kada boleh. Kalau niat basal, niat jimat bepenghalat yang semalam kada jadi masalah. Sama itu telah ditata. Nah, kemudian pulang sambungannya yang kelima, membaca Quran untuk mendaras. Itu kada boleh. Membaca Quran untuk mendaras. Mendaras itu tadarus. Kita nang baca Quran bewirid rajin. Nah, itu kada boleh. Orang janabat, orang haid kada boleh. Nah, dengarkan ulun. Hukum membaca Quran kita pecah 3. Qiraatul Quran. 1. Lil muhdis, orang nang kada berwudu.
membaca Quran orang kada berwudu itu boleh, sepakat boleh, jelas dia kada berwudu lalu membaca Quran, lain menjapai lah, lain mengangkat lah, membaca aja kada berwudu boleh, itu kada hilang boleh, coba pahalanya kurang nambah langkah berwudu lah. Yang kedua, qiraatul Quran lil junubi, membaca Quran bagi orang junub itu haram ittifaq, sepakat ulama haram. Mengapa orang haram? Karena orang junub itu ibadah mandi selesai, kan junub itu berkumpul lagi ini atau keluar air mandi, ibadah mandi suci, satu mata suci, satu mata mandi, sama itu biasanya itu sepakat haram. Yang ketiga, qiraatul Quran lil haid, membaca Quran bagi orang datang bulan, apa hukumnya? Haram menurut Imam Syafi'i, Imam Ahmad dengan Abu Hanifah, berarti jumhur ulama orang datang bulan hukumnya haram. Kita Syafi'i haram. Nah, cuma ada pendapat Imam Malik. Imam Malik membolehkan orang haid membaca Quran. Inilah barangkali di antara guru-guru bagi orang yang berniat menghafal Quran kan, hafidah, tahfiz. Karena punya ada digelangi hafalannya karena hilang. Jadi beberapa ulama-ulama kita artinya bagi hafizah, perempuan yang hafal Quran atau yang menghafal Quran di umat mazhab Imam Malik, mengapa gerak supaya menjagai hafalan Quran. Mudahan paham insyaallah. Mudahan paham. Itu. Cuma Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifah, jumhur bertiga sepakat orang haid kada boleh. Kalau Imam Malik boleh. Alasannya apa? Karena orang haid itu kada kayak orang junub. Kalau orang junub ibadah mandi selesai. Orang haid punya kada tiis darah, kada bawa mandi haid dan bawa. Itu alasan Imam Malik. Itu di kita. Mudahan paham insyaallah paham. Yang terakhir yang keenam berarti di masjid. Jadi bebinian punya haid jangan bergana di masjid. Jangan kata pulang. Ar-rahbah minal masjid. Pelataran masjid hukum masjid. Jadi punya boleh hari raya Idul Fitri, Idul Adha, pulang kampung, mudik, jadi punya bini datang bulan, nang lantar tuh singgah di rumah ilang jangan singgah di masjid. Gitu tak? Kuliah singgah juga berapa yang penting jangan masuk masjid atau pelataran masjid. Ada pula tulisan batas suci ya, yang sandal jangan masuk naik. Nah itu pelataran masjid hukum masjid. Apa terkadang nyaman singgah di masjid ini paman pintul di muka masjid. Ya Allah. Nah ulun senang mau ada masjid nih. Ulun senang mau ada kiri kanan itu mobil ada apa yang ada pendopo, mobil ada kayak halte, mobil ada tempat duduk istirahat. Ada pun terdapat masjid kurang lah itu bagi pas angin berbental-bental. Suruhnya gurih di situ. Ada tak? Nah, gitu. Jadi langkar tak. Jadi ibaratnya mendamai pembacaan guru tuh kawa aja masih. Cuma duduk di mana tadi teh?
di pendopo tadi. Mudahan paham insyaallah. Nah, kita tambahan ya, orang yang berhadas besar nomor 1 dan nomor 2, 1 dengan 2 yang bersetubuh dengan keluar mani, tiada diharapkan masuk di satu pintu masjid dan keluar di pintu lain, namanya ubur, dengan tiada berhenti. 4 lalu aja boleh. Apabila mundar mandir hukumnya haram. Nah, kemudian tinggal situ kalau berhadas besar, haid dan nifas selagi akan datang bertambah haram orang haid dan nifas. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa lana maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.